Ĉi tiuj estas miaj 2 minutoj da medicino. Hodiaŭ mi volas rapide paroli al vi pri malsano, kiu fariĝis vera epidemio tra la mondo, vera pandemio, alia pandemio. La malsano estas depresio. Ĝi estas terura malsano, kiu suferas de multaj personoj, almenaŭ en Brazilo, ian antaŭjuĝon. Multaj homoj supozas, ke depresio estas manko de fido al Dio, ke depresio estas manko de spirita forto, ke depresio estas egoismo flanke de la homoj. Ili supozas, ke malĝojo kaj depresio estas la sama afero. Tute ne, depresio ne estas egala al malĝojo. Malĝojo estas io normala, ĉiu homo suferas, sentas malĝojon en ia momento de sia vivo. Depresio estas malsano, kiu havas aspektojn fizikajn kaj mediajn en la interagado kun la medio. Oni devas respekti tion kaj bone kompreni, ke depresio estas kaŭzata ankaŭ de misfunkciado de kemiaj substancoj en la cerbo. Nia cerbo produktas sentojn kaj pensojn danke al kemiaj substancoj, kiuj funkcias kiel transmisiiloj inter niaj neŭronoj en la cerbo. Kiam ili misfunkcias, ni povas suferi depresion, kaj ni ne plu kapablas produkti normalajn sentojn, normalajn pensojn, kiel antaŭe. Ekzistas multaj gradoj, diversaj gradoj de depresio. En la plej milda grado, la homo estas nur malbonhumora, kaj oni apenaŭ perceptas, ke li estas malsana. En la dua grado li jam komencas plenumi sian ĉiutagan agon kun peno, kun malbona sento, kun malbonfarto. Kaj en la tria grado li eĉ jam ne sukcesas labori kaj interagi kun la medio normale. Do oni devas respekti tion, ĉar tio estas granda sufero, homa sufero. Se vi havas amikon aŭ familianon, kiu suferas de depresio, konduku lin al kuracisto, konduku lin al prizorgado. Ekzistas medikamentoj kaj psikoterapio, kiuj helpas en la mildigo de tiu sufero. Ne estas nenia honto preni medikamentojn kontraŭ depresio. Tio estas necesa kaj estas beno, ke nia medicino jam havas sufiĉe taŭgajn medikamentojn kontraŭ tio. Kaj ne forgesu, se vi estas al via amiko aŭ familiano, kiu suferas de depresio, solidara kaj amika, vi jam helpas lin. Solidareco kaj amikeco ankaŭ helpas la depresian pacienton. Do, memoru pri tio. Depresio estas malsano kaj meritas respekton. Kaj sanon ankaŭ al vi.